perjulau marsatabi dang namang gurui dang namang ajari awamang sutabi bulun dia kamat taraja guna tasolibada akana pinar sangaban bartu akasuku-sukunya kadongan roau di partikenon nama bain songon alus di suku-suku ni damang do dainang karingo di perbedaan ni tulang ruwet dohot tulang manihut bartu pangatusion do nasinukun siya nakana dua-dua di adat Batak siyan bona pasugit ima adat Samosir adat Toba ada hubang dohot ada selidung iya tulang ruwet ima tulang nidainang pangitu jadi dung tubuh kita tuas yang anon nunga adong be tulang ruwet tak ido iban na adong padohan pariban nasubui uliun iya tulang mangihut ima tulang ni inatta pardijabutta dumar hasohotat duhita asa adong tulang mangihut ima perbedaanna dia tulang robot nunga adong sejak kita lahir tu portibio tulang mangihut dumar hasohotat duhita baru adong tulang mangihut ala namangihut tu pardijabutta nama hita inatta pardijabutta duhita iban namar tulang tu tulang ni inattatta ido tulang mangihut bartu adat di bona pasugi alai setabi mah dak kamat taraja inatta suribada mono dia kaluat marang di perserahanon nunga berbeda di pelaksanaan dia kapajun belum masa akaparadado iya nahubar tuak kana masa dia kaparadado dia kaluat di perserahanon tulang ruwet ima tulang ni inatta pardijago dang masa di kurahon tulang mangihut di perserahanon odo mababing aka generasi muda Batak lau marsiajar tani waktu hawa tahun lebih bingung lebih jut berdebat alay ang doon nasabutun na bolo diadat na binukkan yung puta si Juljulu tubuh diadat Batak tulang robot ima tulang ni inatta pangitu itu hita tuas yang anon nunga dong be tulang robot tak alayang ko di paju sehari-hari tang adong tulang robot laut do adong paju taring tulang robot molo tulang mangihut nung marhasuhotan mahita baru adong tulang mangihut na mangihuton pardijabut taruhita gabi maju tulak kita tu tulang ni inatta ima tulang mangihut molo diadat bona pasugi alai molo di perserahanon manang dia keluar perserahan nunga terbalik nunga gabi maul pangatusio tayo tulang robot bolo di perserahanon ima tulang ni inatta pardijago jadi bolo di perserahanon pengertian na tulang robot dung marhasohotan do asadong tulang robot na dangadong dobe martulang robot jolma bolo so marhasohotan ima pengertian na bolo di perserahanon alani jak kadamang ro dainang karaja panuturi asa tuturihamu ami aka generasi doon asa bui lam tutakas ulahu kami ima aka adat nabinukan yung putas Juljulu unang ragu-ragu kami mangulahon magpatahon adat nabinukan yung putas Juljulu sa tabi yak karaja panuturi mulai manong nakurang di paduhakku au mangilu maaf
hamu salu na sangawan alai umma na huat tusi jela na pinay hudihut jak katano perserahan do di bona kasudu asa dohonong masuk kata ni dua asa debat do napuran na nyatuk ni burung ni raja mono tung adong akana hurang tabulok umma sebagai saroha horas mari kita saluna salam dari YouTube sambil berbapahan horas